Waangalizi watukufu wahe MWMB, nasi harumwa ye kora ya Alhadji, wamonao ye takarima inu pia. Monao wadzadze washangiriao shughuli inu. Inu nde nkoro yanguhao handru za bibi harusi, hwenda handru za bwana harusi. Amonao zindru izo pia. Amonao wadzadze washangirizi, washangirao ye ndola inu. Ndola ndjema, idjo kimu ha hayi, insha Allah. Kamrabuo hama ngapvo kapvatsi qualité ambayo nditso pvanu. Bidi wadjuwe mdzadze mdzima uyarongowe. Bidi wadjuwe mdzadze mdzima uyarongowe. Ha? Ah, pvanu, udjuwe ze ndrongoo ndani, sha tsi basi. Nde mdjuwe ze ndrongoo zile pvanu pia, weni. Inabidi mwonese. Ewa, ngaridjo na umonisani, zinde ze mbuzi. Madjindru ya mbuzi yao. Ze fule mbuzi izo, ze fule za mbuzi izo. Ah, raha. Paka wanu ngwa roha. Paka wanu ngwa roha. Mababa ucha pvanu ucha warongowa. Mwangalizi watukufu wa MWNB, tsuko utsaha rimoneseni mbapvi enkoro ya hunu, wanduza bibi harusi wa, ya shuhuli ya Alhaji Kasim. Makati yanu, hama de namna monao, ngamonao ze ndrongoo, namna zilio. Apvasa inu, wanu ngwao harumwa ze préparation za ukana ye nkoro yipvehwa. Izo, ngamonao mmono hanyontsi ze mikaya ule zilio. Ngamonao zinu zinu. Zinu pia sa zo prêt. Baki ngarilindao wazee wadje ripvehe zinu zinu. Urongowa. Aba Mungu. Urongo ndaho, kwa mkafishe zambao. Ndulura mahiyo. Yaani tsita micro. Urongo ndaho. Micro bana. Monao zinu zinu pia ikayao ledjeko upvehwa. Mziona unu haundro. Nao emafura, zentsohole pia. Pia sa ngizo prêt, na warisongolinda ye amri. Kana zinu zinu zipvehwa. mwangalizi wa MWNB, kaya ngamdungao makati yanu. Ngamonao, monao, ngarimonesao ni zindru ikayao ndezipvehwao. Yinu nde nkorwa ya hunu shuhulini ha Alhadji Kassim. Ndeheli monao. Monao wadjau eze mbuzi ikayao ezidjuka upvehwa. Neze mbuzi ikayao ngazirumilwao harumwa eshuhuli. Yanu harumwa dakika zitso zindji pvanu, ye nkorwa ngayidjo henda na upvehwa. Hayizo ngarimwambiyao ni mridunge. Nikayao ni mridunge pvanu. Yanu ngarilindao bwana harusi yadjiprépare, yadje yaone ye ezindru zinu ngesa ila wandru kayao ndo ziko zibaliya wadje wazirenge wazipve. Nikaya ule mridungao harumwa matangazo yahatru yanu. Mani namna ikaya uri mwambiani, makati yanu ngaritsogolinda bwana harusi yake prêt. Yadje yaonesiwa ezindru zinu, makati yao, ye zindru zinu ngazidjo ubaliwa zipvehwa. Omahalani ikayao ndo zalazimishiwa. Hayizo, ngaritsolinda bwana harusi yapvae yake prêt. Wakati yao, ridje ripvehe ye zindru zinu. Muna bwana harusi yasa pvaya, wakati yanu, yasa nge tayari. Yanu. Yanu bwana harusi yasa nge tayari, yadje yaone ye zindru zinu. Nao, na harusi habaliwa ni mzee. Kayao, we mongoni mwa wazee wa hunu mdjini Madzahaba Mbao. Baliya bwana harusi yadje yamonese uaminifu. uka ureza ukamilifu ukaya, eka Mngu arandzisa nkoro yinu ngedjo upreparewa. Yinu nde nkoro wa seni seni, ndio kwa maana ya mdjomba haho, mzali wa bwana. Pvambo tsi ndo mdjomba, zendo mdjomba haho, zidja hundra honi, zidja hundra honi, sahamba uteleka idu. Ile ngiya kwa bahanga radio kanza nkoro. Sha pvala mimi tsamba ukaye kanga, ngamdrongo entsu na ndrongo la mashuhuli. Nimwamba ukaye, ye mapesa ya nkoro yanga tsutolwa leo, kamundo siku ya nkoro. Wana mndru katsona mba mndru wa rehema. Nike plateau. Nike plateau hii. Na mwangalizi watukufu wahe MWNB, makati yanu, namna ikayo mkauridunga, bwana harusi hasa hadja haonesiwa ezindru zinu. Idhan makati yanu ezindru ngazidjo enda na ubaliwa zipvehwa. O mahala ikayao, za lazimu zipvehwa. Amma ezindru ngazipvahiziwao harumwa le gari linu ikayao ndo mlionao pvanu. Wadzadze ngwadjo enda na urenga ezindru zinu, wazipvahize harumwa le gari linu. Ngazidjo pvahiziwa pvanu, zipvehwa o mahalani ikayao zipvehwao. Ngamzionao zindru. Namdjisaba, djisaba. Namdjisaba, ngazo nchechao. Ngamzionao zindru zinu ikayao ngaziandzao zipvahiziwa ho gari linu. Bahi. Waangalizi watukufu wa MWNB, kayao nde mdungao makati yanu ngamonao. Wanu ndo wandazi wahe dahoni hunu. Ngwendao na upvahiza ezindru harumwa ile gari linu, ikayao ezindru zinu ndo zikubaliwa zende uhanduza bwana harusi. Makati yanu ngamridungao, ngamonao ezindru ikayao pvo zipvahiziwa, ngamonao ezindru pvo zipvahiziwao. Wanu ndo wandazi waho dahoni hunu. Mwaonao. Na mwangalizi watukufu ikayao ndo mridungao, namna ikayao ndo mmonao. Tadja undre ndapvasa inu wandazi toujours ngwa udjuma utsorenga zila zindru hauzitriya ugarini. Haubaliwa upvehwa wanduza bwana harusi. Namna ikayao ndo mmonao wandazi kwa ngwa udjuma udjusa zinu zinu. Mmonao. Tadji hundre ndapvasa inu ngwa udjuma uzitriya hugarini. Hayizo ngamwonao, wangalizi watukufu mridungao harumwa ze ndrongoo zinu makati ndanu wayo. Wadzadze wasangwarwa wao, zindru ikayao, zipvehwao handuza bwana harusi. Namna namna ikayao ndo mwonao, wadzadze wasangwarwa wao. Sohole. Naripvire pvanu, naripvire hunu. Ka hunu. Ari ndo bwana harusi ya. Bwana harusi apviri hunu, bwana harusi ya. Hata hunu sala na gani raka ulite harami rahu. Wangalizi watukufu wa MWNB, makati yanu, hama ni namna ikayao ngamonao. Wadzadze warwawa ye zindru ikayao, wazipvehao handru za bwana harusi. Ngamonao. Makati yanu, wadzadze watukufu wahatru, warwawa ye zindru, wendao na uzibaliya uzipvehao handru za bwana harusi. Yaani, tawa. Yaani. Ando ya kamera. Ando ya kamera hao. Ha? Ando ya kamera. Kamdjuo. Kamdjuo gari. Chochoro pareni. Kapare mlopvira chochoroni. Apvanu. Wahunu. Wadjo filmu wahunu. Ni batari. Wasudjua urema. Wewe upande. Bismillah. Abdallah wale mtimizi ngare salamu hunu. Namtengele hunu kwezi, namtengele hunu. Ayi, bo mwanza tsi, yo tse na wanga tsokurubisha na zita basi. Kazi tabu. Wabatoya, mara mushilioni. Wabatoya wao, kwa timizi. Ngamwelewa, kazi tabu. Wantsifanya kamdjo kwa shama ndarbe nkoro randzi hata uzuni pa, tabara usule ribe hao. Sanga randzi ruwa salamu ba. Kamdjo kwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Handani ngamtsaho samaha, ba ngamdjo kaya msafara unu tsena wandisa, nilitire wandziani, haina zidovila manu ngamdjo ndirenya kwezi. Handani ndo kaya tsi wakili wa kwezi, ni shemedji wangu, fundi wangu, Musa Athumani, ne mwana mama, mbaini mwangu wa medali, wali wakili, nimbeshele marahaba, nishukuriye Mwenyezi Mungu, neze ndrongoo za kisazi utimizi wa heri tsena, hata nifanye zindji, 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 hata nilozo wale kama wapenzi. Wanaume wangu na baba hao walo pvanu, wana wadjomba. Wana mbaba hangu, mze Bakara Mmadi. Kama Bakara Mmadi, mbaba hangu, wamitsele mna muhoso wa tolola, ada. Emwe kaya mlola mimi na irwawa, ya mwe mbaba hangu. Ngawe mdjomba hangu mzali wa bwana na bubu bwana. Ne mwana mama na Muhammad. Wanadamu wao, wani wakili. Nibeshele marahaba mendji. Ikara mwalele yao yapvo. Sha ngamdjo kaya haina shughuli mana iyo tsukana karo. Kanga mdjo kaya beke kuzimani ya mbuzi. Utole kamba kuduka zoma haluku kaurwalia. Sha kuka tole kama na toro waba. Eba ngeye, omdjomba mdjo ndza yapvo. Ula raza mdjomba mdjo na mapesa. Zara nzizi za ndaru, za mabili ya wanazani. Sasi, ukea, ukea, ukea. Rali zizi raru mabili ya warou. Zote za habari. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Babatu, babatu, babatu. Assalamu alaikum. Ngamtsaho samaha zahangu kwezi. Mana, kuna kwa limani pvanu ya djibu mwana hangu pvanu. Haundi ana uruwe ngodo. Nge kwezi, ana mwamba kayeka, kume kati kuchibi. Tendo kwa vino mune pvanu nge, ni kalimati shukrani. Wange kwezi ngamtsaho samaha ndjo, ngamtsaho samaha mwana mwana, ngamtsaho samaha mbaba. Niswamihi, nindeke kalimati shukrani, nishukuriye Mwenyezi Mungu, angura mtrume, na benu kaya marahaba mendji, marahaba mendji. Kwa kalima Kalima ndjema, kalima marahaba. Wange, nsa ushindo kaza kalima ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Naam, waangalizi watukufu wa MWNB, makati yanu, hama namna ikao mkauridunga, makati yanu ndo rikazao kifu ye shughuli yahatru ya usiku wa leo. Tampaka ndayapvo, ngaridjo onana wakati wa saya ikao ngapvendzi. Assalamu alaikum.